Sarupothar constituency ke parlo timplam lang suarong along all party hills leaders conference mari APHLC arat chari asong atum 6 aphuthak cherok to amei lapen armu kache amei ke paman pon Patumi jakhong ni phaing ko rapli arni ada por phaikre isia por bogajan subdivision angkang lakhaing ko rahini Sarupothar MSC constituency ke parlo timplam lang so pathuak lamalong APHLC Sarupothar constituency committee atum chepatir piponsi 6 aphuthak cherok do amei lapen armu kache amei ke dengpon APHLC Sarupothar committee amai bhu bapuram terang pen kechari ponamai along APHLC Sarupothar spokesperson Amar Intehin pen alohi kapachinia por en ponlo bangso amai along alohi sarpo aman pen APHLC arat chari asong tiripia maya mai bhu jai kathar chetongdon anparta tiripia maya along pen Rajesh Tiso APHLC tiripia mai dun mai bhu sarkiri rongphar APHLC tiripi kongchunbang Samson Teron, Rajen Timong, Rita Kramsapi, APHLC Tiripi Women Wings, Kursing Timong, Sersong Bay, Pranjal Crow, Rishika Milikpi, Daniel Teron, SDB Langjething, Junes Timong, Lapen Bang Parohini Sosiatum Chetong Dunpen, Maya Long RDP Don. Lason si JI Kathar ke Japon APHLC arachari asong tum inglong aso khelapen methang along le phelang elam iki aphan kachera kombinong lopu ralatum aning ki thepena jok praijam arachari asong Jasmet BJP Congress UDFS asong pen COC pangrum pet pen don thom kebran ner kep aphai himplam lang swarong aralatum APHLC arachari asong along chepa ogdun lo Lasinon ke bangji MP akili ka ho jongsi vote nang ki bipen hided pulote inglong aswa khe akidu ka kisung jokpon popusi alohi sarpo pen ningje pon jai kathar pen ke jai pon ke manipur along re along hur ki chodur alam ki alosupi marabhan ke rai kom kabe anparda inglong aswa kheyang bong ke pachar boki BJP RSS atum abidi lopusi than pon net khangyang le ko mat lo la ka pin chom non arrest lo di arrest lo halaka arrest dong bong inu ke das gente amen cheto la hello ni tunga chinien te la ke RSS bong bosina tumsi mite dom pan ke tek kya mite ki lu mite dom pan bewo harsi la kukia dom pan kapitia kamplem non lan jot ki jut kalila la bong bosina RSS dum ke non alom so pike ningkan hot rock bang apike atik te de muning lo mende atik te de budekte alang litum ko mania tribal dompan aku bewahar si mitei dompan aku papisung thule po papiti pape jang thule po arlus dompan paoinyai thule po lake atrocity pinjong thule po lake RSS en bongko senato aplen guide la son siver karbiang long ko anar lusu ko anang jir dompan piti tangno ilitum jok ta chinilo kalimagala di karbiang long ko anar lusu dompan piti tanglo lapen hemarit da ve koi po anlo ke klem itum ke tek thesi garbia tum ke tek thesi hala arong asar tum amen tok etsi ilitum long ba elong adim pin pang room ra itum akitam si silam det nang ya podo ape klang dak na ya polo UNO pan yen itum pan la sonsi nak oi nai la posi ne tum pan autonomous state pivek nang ji pu ilitum ki pu avoid do bu chot ya podo sita itum hala bi tek helang itum binang gila kupete ilitum han hubida en bompo abar sai en bompo ilitum han pisum dia pan Balipathar pen projanterang karbiang long live